Gino o bori la diet. Ibi giru lok me longe pa lutichi me more district local government. If would pay ma papat ni piane ne tika cheating cha ma merguti kwere onyugo gati anya cost of public administration in terms of repair me mutoka pe juma ngweji ki mutoka unyuwa mo merguti kere be supervising teach in local government. Mera for moderator lo watwa mo tikale ke kitam kwa hotela ke loak matiwa ke tewinya wayo kere Arabero Machala District Councillor 2011-2016 Speaker kolo in fact ya mera wachi the chaka kare ma arawe hotela level na duge level kamera watiki pu magomana nak mo mera wana team ma chiel machalo an gin ma biker machalo neno era me kwanyo kare bedo kika choke mano la dit kau ayetele wiye ki an machalo political hate kongwa nyamo machalo heads of department ka chiel ki the political heads ka chiel ki executive member wanyamo kare nge kenyo waluo departmental heads ki sector heads ki honorable councillors ka watiyo le erone wa embracing community. Mero erone yardstick machiel. That's right. Mario services mogo murem. Chale kare chama wano wa tier district council and your district speaker. Uno banking institutions peke. Chiente moma ino ne ramo kwanya ne kare ene Amuru. Kari mobile money. Mono ramo kada libnia pijo no peke. Eto kumpedi mada lohone. Ikwanya dong. Well chiente moke ken. Eta nero le erone foot per ramo. O mirki scaling. O chet malo. Kidong ma dep. Ni ai kupeki won kwa ma dep. Ke pa councillor 3 ma Amuru town council ka chiel ke luak ma Amuru erani tie ka pede mu kana ma ke mio ni o mer ke ket ye ton lobo ero chaka since then plots le eroni nyo val ki bore ke waje ni tuo nero nyo nak pa cham tie kum luak ma Amuru ma chiel ngom wa be yes but ngom wa ma be ni ka wana tio kede ki kon pa do dero mago kwano lokum fu ket machale winyo marathon waju ene pe gen ma wero wano pere ki tuo nero donc gen va pere te wadore ita der era me kero chip ne ki kon pa council koroma bit koroma der era me nero ne dog gang ke achela chelo pet ki dero donc dero matiere te lokane omero initi matek gi mama bet olo twalti ye the ene kele wala gam men nok pa cham wa ben wana pedongo ke pere yoro kumba mario one watiki health department my non district health officer yetelo watiki sub health district machala tiak ka chiel ke health center 3 so gain readiness ge make tuo mapora tura rua metila kwena ene kelo teach matak por la dit kao ka chiel ki political head manani mutaga machalo ambulance o miro bedo operational 24 hours mano mati ye te lokani vote se no miro ke protecting ma be ada betie karibet senior account assistant ma law department but kila dangalo kero kwere loki teach ene gina pierte o mera timo logo lokum ot o mera pento logo mege la diru don karo logo o da kanyera pino logo mege but mega na tika nero ni dano ni ene wengo nyalo gi rem dok dano ni ene wengo mo tika moye ken condition moye ken piti gi moye ken mo remi ko pala tit moye Amuru district facility wentie joma maro ko ba ti kun pulte bolti Amuru anyira mataji gweje wanyankole wenti Amuru wenti Amuru so Matika kwanyo. So mwa kelo kidong tungkande. Those are impunity. Kanya timo nyong. Kira timo itima ngo. Arabi kero chik kuna tiglu tera mapi. Minero ni ki geng mi mutaka pagamento birutie. La tik pagamente chik pagamente bere genyo en kono nye tomo awagi Kampala chawario ngore office. There's no problem. Eno arange ngenyo or pagamente tie maromo sta polo wa Amuru. Oditie and user yubo gamente bro yubo odi da there we won't come a beach otatie
RDC benetike mege ko benetike mege tien lo ango makelo in itan gulu kun otitie on Monday ke mero workshop na kanyang no bomba gi pere mugi ko twe so bigino twe workshop makema moro umiro bera moro meno machie and use my can mo signing an agreement ga moro mitich kwe gi MOU office umiro bera moro ka office ba bero gulu umiro bet gi tien log mapire tek and ko office mi field office must be in Amuru. Ina kero machalo chik then kade gigo kade ko tikulu gina we rekulu tikit town wanya motaka ge chingi ne anya gin ngo go yin means me o ero ke ini feeling me o ichawa ne come na ni mero ki waje gi kwero computer me fingerprint go la kenyu ke ini pikero chi nyuru nye o chawa ryo gi nuchu iwi ka chel maromo gi ryo wana bilu in enyim disciplinary committee manoka o gitie RDC gitiye ke wano pira motije Amuru cho warga mi boka bitwali public service jin kamera mochiriye lotira matio degree duom okay dip de wa mero kira na yero kwere figi bit dana bira pitije Amuru dana wen dana madon ana be kero chik eni men na nye jimo lakke Avoid as well la dit Muru perché quelle che mi dicevo che non che tieno che vuoi fare per capire mi quel carme election la team mo ko ne pe ba che lungo che registrare con te mongo che ne deciding quale qui che mi mare che o me che va ene ma non ti va dei no qui ali papero qui me ku avoid validate engineer tell us your agenda on issues make corruption Willie Max look me corruption I think ne jano dong na ne penyo ento penyo no dong ini penyo any look lutich yes lutich yes yeah ma pegi be district ento gichulugi mujara duwe lok matie tikuman ne lutich en mawana tika lungo gen lutich pagamente ni umegi wa kilumegi wa there are pull and push factors jemi mawero gen itamuni pegi romo beri utieno ya Amuru tie kidong jemi mawero gen tamuni tich ya Amuru pire tek tie te lokani machara we won koma beach umiri bikidiro me towing between line of factors ma yuayo lutich wani me chiro kati ya Amuru ki factors ma wero gen ao ki Amuru tieno gi dugo itam to ani ke bino gi pipiri ngwe ki piri ni ke woro ke lela mwe ki lela ni er digo mi rufis John ma eni ana tamuni ano team Francis aromo team ne mabere da pieni dogoli kenyo no ganga ti kenyo ana biti yumere ki piri kono boda me ngwe dor na o ya o twe ko tiera abe ki piri dugu merga ti mutaha pa district umiro dong bot askari magwaho jimi pa district kaki nero penyu pira pitich manu meta ni ochiagwaho ki penyu pira pinero mone eroni matelo kano chiero on official duty engineer akamani la gamaro mi Chris kilo chiero bien ka wan wa ilu ruome el center so chiero malo te lokeni no watika ilu wa ruompa lutich mo gutiu i el center eroni ka kenyu no watika gamo la gampi lok me yorokom ati gin mo kene ma antamani pire tek ka ana doni office balwa ene loka doka ko pi maleng ke nero pol pero metu ma pat ma ini waji eni district wa a pi eni dano petika teach ki pi maleng ino pi magi to magi togo ene dano tika teach kene pi tangi mo no kage goyo tangi pi kati pala ma ini no pi kala ne pemeta no miyo no ki tikere be yu cham ki dano te lokeni wanen ni pero mag ilok me teach ki pi ma chilu i district wa dok pin mira na bo beru tieni tangi mo to ni we umiro wa cheki ke yubgyo upe ma pe kidong kare umiro department ma lo kum water and sanitation ubet ka pi mu pi ni meniang leo gitini ning we tangi no ni mo ne tie ma kwiti duo ye gitu gi treating man gima anaromo ti mo ne pieni ti part of jimi ma wan wo fonyo chalwe engineers afoy all right honorable David Alex gino obore loka yorkom luak ma Amuru biber ki karbe chwiti
Loak ma mor yor kom giti papat lo kama ini ake ye. Kama na ake ye ni. Hey che tu ma kini. Ako dok jomo la ni. Edu jomo lo chani da lo giti ma pepe. Kina dok lo bukenyu. La kang sub county pe wa ke ni gin mo pagameta ma nying orian. Pe Kai don yo Orian ma choke la kang ke ai dog na me oye ene no way. Ume mati kilometer piera pero we are pero. I think that is even against policy Like government. sub county. Ere obe no dakta mo be pe. Ken gi vurwa kama po. Ne pe kama don tie. Ti don katuo mo cha yerdano. Itibu ni gamer ba ena remo beru ma adi don cha ma ka libere ka bero ma ke cha ke la kan. Pe gi mero yugo gi ma kun pe gina ngo. Ina wagang kwara chel no pe la kan sa. Now kai ni don yo office with mo. NRM. Ken kan kwani tere awa gi kuja. Honorable David, any problem. Dogo won kuma bichi be fitting ka kenyu ni ning piano mi Ma hope rio kidano. amemo kele kon problem achiel mano to mo si jo yor. Munemba kai wor tenju kamu keno party la kangi no lo tena wo beru cha chiel lo mti dogu ni wa chere gudi. Gudi enda mini telo kani ki chete chere trading center ka beru bor chalo bogi town. Dano kongo do wa tutwal cha mo dano ake kam. Dano pe meru tik bate. Imel ki chap ngome ken me wilo bajaj ki kuma raj bajaj be moko peter du achiel no por ongenyo wen muke ka enu digu cha chiel kinu chu meu digu inono mutoka tie special hire tikenyu mutoka mo matie tie ma la tij ma tiero ka tij nuaya ma ko mere boda ki gulu town o I custom corner donye mutoka chani wa ya we ya nara atamoni business community ma mekwa kagu ilo ker gu chero malo ke wek hotels obeti ya muro ke wek pool tables obeti ya muro ke wek ori mapiti ye mano dan romo yo obeti ya muro unity nyerne ento this is a serious factors kan you penyu lutichi you know gen waju ni those are the things mango ma well gen girio ge dugu gulu lutena nyera matiti yero ko ya tika Lutena nyera matiti yero Mwama anatika wajeni eni pool factors jemi ma well lutichwa how kia moro binu itown umiru waneni wa ilu keruba business community ma mekwa guwe ho betie ya moro bien so ba wa ilu keru gini muru beri ya moro cheki penini arapamo mapiti yetie alternative no ngeyo in machala tela tena kono miru wa chaki kinyu wa ilu keruba business community ma mekwa mario umiru waniang machala wingo lutela palwa eneni chilling majo malnutrition tia go wa chugi chwa madon amoro we fonyo dano lokum balanced diet but we fonyo dano lokum the backyard gardens the kitchen the kitchen gardens manu beri tong pot manu epirie pot dek porotigu pot mala kwang skuma wiki we karaman balanced diet obetie machalo tera wando tera wabiru we daktari miro fonyo lwakwa ilokum balanced diet meno machiel Mario mir reducing level me maroko ke neno cho kro kuot kwere gi kom gi luoni ke deng chi deng don gwenyo wa appetite me cham malnutrition tie goyo wacho kom mit an bena maroko ento miro ngiu ngoma wana maro nani na wajo gin ma wana tika chamo ne ene tika nego wan gin ma wana tika maro ne ene tika nego wan so ana be tij matek me neno ni addressing the concern of the malnutrition kifonyo dano Pero pot de to gangi with balance that with tie for honorable Tony engineer logo o go mi meje ni la diet log makwaro yoro kom I district wa machala moro chaka ke infrastructure ikum chawa ni amoro tie district ma district hospital pereye pe mwaka en madam moro bedoni ka no tela betela mu queen tela mu chwin ikum chawa ni no kono foundation kire foundation ke ken district hospital lutie